Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja Pakistánor mazé zobordos protest solor dinor babote onoráre report ókkol diyum, ziín manúic ókkol dóri félaiye, endilla protest gorédde manúic ókkol, ar endilla Imran Khanor hókolla bóli Islamabad ziyán capital asé, yíanor manúic ókkol direct ibáre zai súraibálla capital mazé gólor goijjé, endilla video ókkol ar endilla sóbi ókkol loi onoráre furafur buzáibolla kucíc gorim. Aijjar hóbor mazé sirif Pakistánor hóbor óibo, aijja Palestine Israelor babote honó hóbor hoó no zaibo ibár mazé. Toi bái, onorá indi zendilla protest ókkol dekóra, ei protest inor mazé luksan óiye de report óilde, mani, aijja 24 taríkottú cúru gorí óiye de lóti, ei Al Jazeera report mutabek, onorá só report, ekzon lóti manúic mara giyé, ar endilla dozen ókkol manúic, endilla beca beci manúic ókkol gáil óiye, ziín protest gorér, ziín Pakistánor Imran Khan asé, íbar supportor mazé ziín manúic ókkol endilla protest ókkol mazé neiliyé, ziín protest gorédde manúic ókkol asé, mani añárar hotár mazé ki no hó, mani dhóuwari dedde asé. Toi ítara dhóuwari diyar mazé, ítara ehón 24 taríkottú dhóuwari diya cúru goijjé. Kintu 24 tarík óilde aijja 26 tarík. Ítara zaga ba zaga ókkolottú manúic ókkol neilé ar endilla ekkattha óiye baade ítara direct Islamabad ziyán rajdán asé, Islamabadot ziyán ekkán endilla jiyól asé, yíanor mazé Imran Khanore ziyán jel ejjé endilla Islamabador mazé. Toi ítara neilibó de yían hoi fariyóre sairó dhagottú lockdown gorí félaiye. Lockdown gorí de internet ókkol bondo gorí diye, ar lockdown hoilla gorí goijjé hoilé container ókkol diyóre endilla Islamabad bana sirif rajdánore basaibólla bóliyóre, mani sairó dhagottú rajdánor sairó dhagottú endilla container ókkol ze manúic góli fare de endilla rasta asé, endilla elaka elaka ókkol zai gari loi dógoli no fare, gari rastar mazé ki di félaiye endilla giya gorí di félaiye. Toi endilla onorá fulic ókkol endilla zobordos hamla ókkol goijjé, ar fulicor uore hamla goijjé. Toi fulicor uore hamla goijjé de, hamlar mazé ekzon fulic mara giyé, fañszon lóti fulic mara giyé, en hoiyóre ehón hóboror mazé hoó zar. Toi aró endilla beca 100 lóti fulic gáil óiye, en hoiyé. Toi fulicor uore hamla gorí baade lóti fulicore yó bout order di félaiye de, fulicore yó hamla goríbolla bóli hoiyé. Mani ken, mani fulicor uore zodi hamla goródde óile endilla public ókkole, mani fulicore yó order diya giyé de tuáñra publicor uore hamla goró. Toi ar endilla manúic ókkolore onorá só Al Jazeera reportor mazé uçí giyé, agoró duniyair mazé ehón soler. Endilla asu gas ókkol ziín onorá dekór, endilla gas ókkol ó marer. Toi endilla ei ziínor mana goijjé gas ókkol endilla ei ziín mari no fare. Ar endilla guli ókkol ehón solar, kiyólla hoilé uottú order diya giyé, zeéñtte uggúa mani ítara protest ókkole ziínottú gari asé ítara muúntu oñccé de endilla fulicore gari loi uottú dholi diyé de yíanolla bóli uggúa fulic mara giyé foila cúruttu. Kintu yá azinna hoór mazé sózon lóti fulic mara giyé, enkor oinno oinno hamlar mazé. Kintu foila uggúa maijjé de yían lóti order de félaiye uottú. Mani ziín protest gorédde manúic asé, fulicor uore hamla gorédde óile mani endilla halot hóraf mikká lagedde óile fulicore yó order diya giyé de hondilla hoilé mani tuáñra ki goró, hamla goró. En hoiyóre mani uottú ki gorá giyé, ítarare order ókkol diya giyé. Toi bái, ei jiníccán sirif gorá de Imran Khanore súrai félaibolla, sar motto aiyér de mac, bosór aiyér de íbar mazé ki goríbolla bóli, bút goríbolla bóli. Buijjó né bái, íbar mazé to onorá hoi faró, mani foila bosóror bútor thaim aiyér. Toi bútor thaimor mazé endilla bút goríbolla bóliyóre ítarar torfóttu kucíc gorédde ei protest iín goríyóre Imran Khanor hókor mazé. Toi ar endilla beca beci manúic ókkol, beca beci óile mani uggúa dhaáñr mazé onoráttu mani hom mazé dhaáñ endilla dhoóñr dhoóñr MP ókkole dhaáñ ókkol loiyé, ar dhaáñ luwar mazé ar uggúa Imran Khanor zibá bou asé, íba uggúa dhaáñ loiyé, uggúa dhaáñr mazé homman 40,000or uore lóti manúic asé. Uggúa dhaáñ ziín protest goríbolla bóli neilé endilla dhaáñr mazé 40,000or uore lóti endilla protest gorédde manúic ókkol asé, endilla Al Jazeera report mutabek. Aró beca beci manúic ókkol tarár galottú no hoiyé, endilla ziín MP ókkol asé muúntu ítara gal loiyé hoiyé, añárar uggúa party dhaáñr mazé endilla protest gorédde dhaáñr mazé endilla házar házar lak hañsá hañsí lóti uggúa endilla dhaáñ uggúa mazé idun asé, kintu ítara dhaáñ hoggúa Islamabad mani capitalor mazé gólibolla bóliyóre hoó zagattú ki goijjé tará, mani ére Islamabad gólibolla bóli kucíc goré, kintu ehón binnar hóbor mutabek binna Islamabador mazé góille goi tará. Ziín container ókkol onorá dekór muúntu sóbir mazé container iín accíl de muúntu bogera. Container iínor ki goijjé tará báñgi onorá só fultú, fulor tolottú soli giyói, fulor eçagottú container iín accíl. E container iínor ki gorí félaiye tará, ful onorá ful zibá dekó ziyán, íbar muúntu container accíl de endilla goríyóre. Te e container iínor ki gorí félaiye tará báñgiyóre góli giyói. Toi ziín fulic maijjé yían lóti fulicore mani order diya giyé de hondilla ítarar uore yó hamla goríbolla bóliyóre fulicoré ordar diya giyé. Toi ehón hálot bicí zobordos hálot soler. Toi endilla ziín Pakistanor ehón zibá sorkar asé Cehbaz Corifor, e sorkar íbar torfóttu hoó giyé dé hondilla hoilé mani endilla ítarar torfóttu ordar diya giyé dé, fulicoré yó protest gorédde ítarar uore hámla goríbolla, tarár uore hámla gorónor zoriya ehón ekzon becá becí manúic gáil óiye ar becá becí manúic mara giyé fulicoré yó hámla gorédde yíanolla. Ar manúic yó fulicor uore hámla gorédde yíanor riport mutabek 100 lóti fulic gáil óiye hoiyé, sózon lóti mara giyé hoiyé kintu. Toi báiyain, endilla mani maincór zamilar mazé ar endilla fulic ókkolor zamilar mazé ar endilla toi moijjé fulic ódor moijjé aññí tonoráre hoiyí riport dahái bekkín dahái, kintu onorá hozon manúic endilla zamilar mazé mani endilla protest gorédde dugún maincór bútottu hodún manúic gireftar goijjé onorá Al Jazeera riport mutabek soóya. Toi 4000 lóti manúic Pakistanor mazé mani ziín protest gorér íntu manúic dóra giyé, ziín Islamabad ziyán asé asól capital city asé yíanor mazé nofoóñsibar agottú lóti 4000 lóti Al Jazeera riport mutabek 4000 lóti manúic gireftar gorí félaiyé ehón. Kintu onorá to ekkán jinis notice gorá foribó, asé Islamabad nógoilté, kintu Islamabad góille dóile mani endilla manúic aró óit fare, mara zait fare, óit fare aró gireftar gorí fare. Onorá ziín ehón dekór ín óilde riport, zibá Al Jazeera riport onorá ehón zibá dekór, ín óilde asé Islamabadot nógoilté, ziínor riport asé onorá aññí ínor dahái faijjí, ínor riport uiththé saippé, ínor riport dahái di. Toi riport ín loiyóre onorá muntacci diba. Toi ehón ziín ehón riport óilde Islamabador mazé ehón already góille goi party uggúa loiyóre. Kintu eri baze eriyar babote honó riport no aiyé asé, kintu nogólibar agottú 4000 lóti zon manúic endilla dóra giyé, mani gireftar gorá giyé, ei riport óilde 4000 un dóra giyé. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi onorá ekkán jinis hoitó saidde, Pakistanor mazé asé hóbor, mani endilla protest zobordos solat asé, ítarar torfóttu asé, mani Imran Khan zettún súrai no faijjó, ettún foijjonto mani protest gorát tákibo gorí ítarar torfóttu hoódde asé. Toi aijjar hóbor eddúr. Báiyain, video gán hámaká share goríba, ar subscribe no gorí dile subscribe goríba, beci manúic subscribe no goríba, sair din last tok cúkuriya, kintu onorá subscribe gorí dile añálla ekkán support óibo.